Uqduq tanq ma, aqyuif nyir maernmr deuq-or, tiqnan lafkhoer 5 minit nae 6 minit-anr keuvni aqdui-aq Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae dzawgeuf luf-eu ma. Buq-ir-eu 59 nan tiqnan-anr bae aqdui ha dzaw larkeuv taq-euq ma. Ghar 17 October bala 2020 khof-anr iqnan aqdui ha jawrluf ma de. Erpeqsiq yawshawr yaerbof jav lawnmr nar tiqkawv lof pan-anr nae gui kar-euq maqjav lawnmr-anr goqgoq ir-awr nae yawshawr yaerbof laer nawr pan-anr nae aqdui ha tiqkawv lof gui-awr dzaw nya mae de. Khoernar taermawr ghaq ni ngaq nae maeqtaq-euq yawoer deuq-anr bae nawr narhaq pov mawf lawnmr nar goqgoq ir-awr nae buq-ir-eu laer bof-anr shaw lawnmr nar saefdov lar mae. Ardanq paev gar nae arsaq saq-aer ngae keuvni-euq nawr narhaq pov nya-euq mae. Iqnymr aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu lawnmr nar Miqyaer mirkhanq-anr zale keuv ma laer aer-eu garkawv-anr dzawluf ma. Jan-eu laer aer-eu dawq khoerdawq-aq nawq-euq maeqboeq nae jan gar aer-eu maqngeur-a laer aermawf-eu mae. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq tsawrhaqzaq nae jan-euq jeq-anr aermawf-eu maqngeur. Aerkhawf ni-a Miqyaer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq jan-eu laer aer-eu jeq khoer-aq nawq-euq nuima yurdov laf-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taq-euq maqngeur nar mq khoertav maqle keuv nya. Garkawv tiqkawv dzaq-awr nae ardanq baelar mawf-awr nya aqyuif maernmr deuq-aq, ngaqli yawzaq zaq-aer ghae ngae tiqjawr ngaq pyaq nymr-euq ngaq-euq nymr narkhan nyiq pav-aer arbawr ghawqmya bawr daef-eu mae. Garma can nir gha-aer-euq khoer-aq, ngaqli yaqgui gar tsaev byov-euq maqsiq-aer lawq. Pov pov pov-awr nae pov pov pov-awr nae-euq haer tiqpov taef-aer-eu ngaq-euq narkhan bawjer taesar manr nya laer noeq ngae-aq, ngaqli khoerpav haw arbawr daf nga nar, arbawr daf-eu khoer, Aqda-or laer gur-eu mae tiqdawq taef-aer-eu. Aqjeq nga nar, ngar nawr jawrgar cawq ka le ma de laer nyiq dawq maqngaeq ni-euq, nuima povpov lavlav-aer tiqpawf maqghae ni-eu, tiqpawf taef arbawr dav-eu cawq ka lef-eu mae. Aqjeq mirnae, aqyawf cawq ka lef-eu lawnmr nar, ngar aqyawf-anr nyaef taef-a, ngar aqyawf-anr baf taef-a, aqyawf-anr mirtsaq-anr maqpar bi gaq ka keuv-a, aqyawf siqnya-eu baqda mirnae manrgawr khoer cawq ka lef-eu mae. Aqyuif nyir maernmr deuq-aq, aer-eu khalof-aer, aqyawf nae noeqtmq taq-eu khalof-aer, ngar aqyawf-anr mirtsaq-anr maqbi gaq keuv-a. Aqyuif nyir maernmr deuq-aq, tiqpov taef-aer aqyawf-anr baf-euq ma, tiqpov taef-aer aqyawf-anr nyaef-euq ma, tiqpov taef-aer aqyawf-anr bae byartsuf ghae-euq ma. Hawsher aqyuif nyir maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu laer teugar aer-a. Miqyaer yaerbof heu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer yaerbof lafkhoer jan-eu laer aer-eu khoer-aq, nawq-euq maeqboeq taef-aer Miqyaer-anr jan gar aer-eu maqngeur-a. Nuima taq gar aer-eu mae. Ngaqli manrgawr gar nae-euq cawq ka lef-awr nae-euq nuima povpov lavlav-aer tiqpawf maqnoeq-a. Mirtsaq-anr maqbi gar tuv-a laer siqnya-eu mae. Aqyawf-euq aqda aqyawf-anr bae baflar taef-a laer. Hawsher aqyuif nyir maernmr deuq-or, nawr nawqli-anr bae aqjeq nga nar ciq-awr nae-euq bidir lef ngae tiqjawr, nawqli ngoer ngoer-aer maqteuv-a. Laqkhaq caer-eu mae. Aqjeq baqda mirnae aernar, ngaqda bidir lef-eu khalof-aer ngaqda ngaq-anr nyaefnaeq laf taef-a laer siqnya-eu baqda mirnae nuima povpov lavlav-aer tiqpawf maqghae-a. Aqyuif nyir maernmr deuq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu tov-aer yajan gar Miqyaer yaerbof aermawf-eu mae. Aqyuif maernmr deuq-aq, nawqda nawq-anr bidir lef ngae tiqjawr, nawr nuima povpov lavlav-aer tiqpawf maqghae-a. Bidir lef-eu khalof-aer gaqle gar nawq-anr nyaef taef-a laer, nawr 100% 1000% siqnya-eu mae. Aqyuif maernmr deuq-aq, nawqda nawq-anr maqbi shir-a laer. Aqyuif cawq maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu, Jarlif lafkhoer jan-eu laer aer-eu tov-aer jan gar aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tiqpawf-iq nuima povpov lavlav-aer nawq-anr bishir naeqlaf mae laer maqnoeq-a. Nawq-euq nuima lafkhoer povpov lavlav-aer uicuiv taef-aer khawf maqnoeq lar. Aqyuif maernmr-aq, nawqli bidir lef ngae tiqjawr, nawq-anr nuima taq-euq khalof-aer, aqda ghaq-anr nuima taq-euq khalof-aer, aqma-anr nuima taq-euq khalof-aer, ngaqma ngaq-anr bidir nar, ngaqda ngaq-anr bidir-eu lawnmr nar, mirtsaq-anr bi gaka-awr nae bishir mae laer tiqpawf-iq nuima lafkhoer maqnoeq-a. Laqkhaq caer caer, aqjeq nga nar, aqda hawr aqma naeq-aer nir gha lar-euq mae. Or, cawq aqyuif nyir maernmr deuq-or, heu mae. Miqyaer yaerbof lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu laer kur-eu, jan-eu laer aer khoer-aq, nuima taq-eu gar aer-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 10 lafkhoer, nawr heulof-aer-euq aqsoer ngaqli cawqka lef-awr nae-euq ngaq-anr nuima taq-eu khalof-aer, nawqli bidir lef-awr nae-euq gale gar nawqma nawq-anr nyaef mae laer nawr siqnya-eu khalof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr heulof-aer jan nar laer aermawf-eu mae. Nawr heulof-aer nuima taq nar laer aer ma, kakhof-eu jeq za-euq mae. Lawrser aqyuif maernmr deuq, Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 10 lafkhoer, Nawr heulof-aer nuima taq nar, nawr heulof-aer Yeqsur Kali-anr jan nar, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Erpersu deuvma 2 yawnyir 8 iqnan haeq Miqyaer yaerbof heubof-anr bae aqdui ha zanqlar ma de. Aqyawf yawr-oer aqyuif mirnae deuq-aq, nawmaf laer aertaq-euq mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf jan-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima taqpeuq-eu mirnae, nawqli nawq-anr nuima taq-eu kharlof-aer cawqka lef ngae tiqjawr, nawq-anr maqbyaerdzae-a laer nuima taq-euq kharlof-aer, nawr heulof-aer nuima taq nar, kakhof-eu jeq za-euq mae cawqdeuq-or. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-aer ngeur mae lawr. Aerlawq, nawr zaqyo heughaq-anr bae, Yeqsur Kali heughaq-anr bae, Miqyaer nae khaerghae lef-euq aqyawf-euq zaqyo-anr bae nuima taq nar, jan-awr nawr nuima taq nar, nawr mq khoertav keuv-eu mae. Maernmr deuq-or, nawqnae mr-euq maqngeur, ngaq nae mr-euq maqngeur. Aerkhawf Yeqsur Kali nae mr-euq mae. Teumirnae aqyawf nuima taq-awq. Mq khoertav davler-eu ghaqduq ngar povpov lavlav-aer tiqpawf maqghae, cawqka ghae-awq. Aqyuif maernmr deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr bafnaeq laf mae. Aqyawf-euq garma heukanr lafkhoer canlar-awq. Nawr kakhof-eu jeq za mae. Nawqli nawq-anr bae nuima povpov lavlav-aer tiqpawf-iq maqghae-eu kharlof-aer, nawq-anr bae 100% nuima taq-eu kharlof-aer, nawr Yeqsur Kali-anr heulof-aer 100% nuima taq-euq nar, aqyawf-euq aqlaf-anr caw-anr ghae-awq. Aqyuif maernmr deuq-aq, nawq-euq nuima yurdov laf-awr aqyawf-euq nuima-anr taq-awq, aqyawf-euq aqlaf-anr taq-awq. Heulof-aer ghae nar, nawr Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr le mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr lofluf mae. Aqli-or, haelaf-awq. Haelaf-awq. Nawq-euq nuima haelaf-awq. Nawr ngar jawrgar haelaf-euq law ngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir mq khoertav yajawr mae. Yeqsur Kali-euq aqlaf-anr taf-aer aqdui ha noeqzif par ghae-aer yawqjeq yawq maqjav. Guiqlanq huiqma.